Don't think that your destiny is not tied to the people who walk away from you, to the people who leave you. Angisho kahle ngesiZulu lento. Ungalinge ucabange ukuthi isiphetho sakho siyakhathala abantu abakushiyayo endleleni. Isiphetho sakho, no matter noma bekushiya abantu, kodwa sona sikhathali and asikhathazwa abantu abakushiyayo empilweni yakho. No matter noma sebebangaka abantu abakushiyile, kodwa you will reach your destiny and isiphetho sakho, uzofika esiphethweni. Bangaka abantu esiqale nabo empilweni, but asiphethanga nabo. Bangaka abantu esingaqalanga nabo, kodwa abanye babo siphethe nabo. Uboqaphela empilweni ukuthi labantu oqale nabo akusibona ozophetha nabo. Uboqaphela ukuthi labantu ophethe nabo, most yabo akusibona oqale nabo empilweni. Ungalinge ugive uphiswe abantu abakushiya endleleni. Bamba into eyi-one, ukuthi njengoba uqalile, isiphetho sakho asikhathazwa abantu abakushiya endleleni. Wena ungakhathala ubona abantu bekushiya endleleni, kodwa isiphetho sakho ngesikhathazwa abantu abakushiya endleleni. Ngizothi keep on walking, qhubeka uhambe. Ayikho into ebuhlungu njengokukhulunywa komuntu obekumele abe nedestiny enhle, abe nesiphetho esihle, kodwa kukhulunywe phezu kwakhe eboxini, kuthiwa abazukulu, bantwana, senophetha ngoba ubaba, ngoba umama akakwazanga ukuphetha ngenxa yokuthi ufeyilile, ngenxa yabantu akade babona bemshiya endleleni. Ungagive upiswa abantu ade bekushiya endleleni, ngoba yibo labo bantu abakushiya endleleni abazi kahle ukuthi ububhekephi, abakwazi kahle ukuthi wawuqale uphokophelephi. Mhla sewufile, ibona abayokhuluma bethi ningafani noma wenu, ningafani nobaba wenu. Bantu abami, phokophelelani ukuthi niphethe. Wena uchoose ukubuka abantu abakushiya endleleni bese wakhohlwa isiphetho sakho. Ungalinge ukhohlwe ukuthi kumele uphethe. Noma bengangaphetha nawe, bangaqala nawe bakushiya endleleni, kodwa wena uzophetha. God bless.